7 członkom grupy pruszkowskiej. Prawda jest taka, że nigdy nie uda się zlikwidować mafii, grupy zorganizowanej, jaką jest Pruszków. Ona nadal będzie się odradzać, ale myślę, że ją zdezintegrowaliśmy. What's the difference between the mafia then, when you guys first formed this unit, and the mafia now? Obecnie grupy stają się coraz bardziej hermetyczne, ponieważ dzięki takim instytucjom jak Świadek Koronny mniej ufają sobie. Najczęściej obecnie członkowie grup nie wiedzą wszyscy o sobie, nie znają się, więc coraz trudniej nam jest do nich dotrzeć. The CBS took down the Prushkov Mafia, but they needed help. I'm gonna meet the guy who made it happen. I'm on my way to meet